gweithio nawr? Just check it out. O ie, dyna ni. Hey. Hooray! Silly Billies. Silly Billy. Oh gosh, so bydd rhaid I pobl gesio beth o'n i'n neud. Okay, so I dal miw, dechreuad ofnadwy i'r stream. Basically, peth cyntaf ti angen neud I dal miw yw dal abra gynta. Wedyn, ti angen neud yn siŵr. Oh, actually, ydy hwnna'n rhywbeth neis? Yeah, okay. Ti am 35, beth yw hwn? Wedi tanio'r ti am ymddorroedd disgwyl. Dysga disgwyl i'r Pokémon. Ydy am werth cael... Ddim mor bothered yma ni right nawr. Achos fi eisiau... dal... miw. Okay? Okay. Right, okay. At the double, Jesse Jones. Okay, newydd ddod o fynydd llead, ond dwi'n barod. So dyma yw gwaith paratoi. Cyhifanc. Ceri o'r ysol. Diolch Josh, ti'n sorted nawr. Cerddoriaeth gêm yn uchel ddo. Oh dear. Oh dear. Oh man. Ti'n nhw'n well? Okay, bydd e'n dweud wrthi nawr. Holl karate. Oh na. So pwy sy'n cryf yn erbyn ymladd? Yeah, lot well ochr fi. Hedfan, neu psychic. Dyna ni. Pokéfeistr wedi dweud, felly bydden ni'n dwp iawn I ddim gwrando ar Stephen Turner, y Pokéfeistr. Diolch yn fawr. Oh, good. Cambia neu chwythiad? Be ni'n meddwl? Wel, does dim teip hedfan. Na, fi'n gwybod. So, dim ots really, is it? Cambian. Cambian. Mae holl karate fe yn eitha cryf, ddo. Achos dwi'n curo... Dwi'n lefel 17, a mae ond yn 15, a fi'n teimlo gyda'r holl karate na, a mae fe'n llwyddo I cael y gorau ohoni. Oh dear. Mae'n mynd o'n agos. Mae rhaid defnyddio'r cambian. O'n I angen hwnna. Mynd I angen caregni, wrth gwrs. Yn ôl I orosor. Mwyn plannu'r haden yna, sy'n mor bwysig. Hedyn gelyn. So ni just I cyrraedd dinas Cerulean. Ni di curo'r 5 person oedd ar y pont. Ni di dal abra. A nawr ni'n curo'r pobl yn barod ar gyfer wneud gobeithio dal miw. Yay. Dal miw yn fyw. Miw yn fyw ar sianel yn chwarae yn yr awr retro. Bit o text fanna I gyfieithu. Oh dear. Oh man. Okay. Mae hyfforddwyr lleol yn ymarfer yma. Well. Youngster eisiau brwydro. Youngster anfonodd y ratata. Right. Good. Ydych chi wedi cael miw? Na,
Na, ni heb cael miw eto. Ni jyst yn paratoi popeth mwyn cael miw. Ni di ennill abra... Wel, ennill. Ni di dal abra. Fi jyst yn curo'r gelynion cyn y person fi angen curo I ennill e. So... yeah, ni bron yna. Ei, pam yr octopus, da wain? Mae'n un newydd, pob tro ni'n mynd ar stream, mae yna rhyw breichiau I ni. Ond yna breichiau fel dineira tro diwetha, fi'n credu. Dyna ni. Okay. So, oh, diolch Adenydd, lovely. Good. Baderin. Na. Se, ti'n gwybod beth, o'n i'n gwylio stream Kieran dyn o'r blaen a naeth ei wneud yr ymdrech I actually wneud fel background y pethau a o'n i'n meddwl am beth bydd Owain yn meddwl. Mae fe wedi gweithio mor galed o ran wneud yr backgrounds a'r over... fi ddim hyd yn oed yn gwybod y geiriau. Y stuff, anyway. Stuff sy'n neud I fe edrych yn nice. A fi ddim wedi bod yn defnyddio fe. So, just gyda fel Cefndir D. So, o'n i'n meddwl, yeah, mae'n eitha rubbish. A fi ddim yn dda iawn. So, fi di cynnwys e tro ma. So, yeah. Oh, well. Right. Dros o effeithio. Felly, ie. Rwy'n credu nawr... O na, mae'n cael cwbl o goes ar hwn. Dyma'r un olaf. Yeah! Neis I weld e nôl. Yeah, sorry Owain. Just collwng y peth. Yeah, I just... Dwi'n gallu beio gweithio o adre? Na, fi methu. Just slack. Ti'n gryf. Right, dyma'r boi fanna, right? Ond fi ddim eisiau brwydro fe eto, achos fi eisiau Iorosaur yn holliach gynta. So... O, gallwn ni jyst wedi defnyddio Abra a wneud teleport. Fi'n hoffi cael Abra am y reswm hynny. So, os chi'n tunio mewn just nawr, gyd ni wedi wneud yw dal Abra. A dyna'r un o'r bits ti angen wneud I gallu cael y miw. So, be ni'n wneud nawr, mae yna cymeriad... Just i'r chwith o'r pont. So, right. Yeah, fi'n gwybod... Wel, mae'n un well gyda tân fel dewin. Dewin yn dal miw. Dyma yw ein tynged ni. Stephen yn gwybod y can. Okay, fan hyn nawr, right? Ni angen gwas... O, na I safio fe at y pwynt yma, just drag off yn fi'n meso fe fyny. Okay, so, beth ni angen neud yw gwasgu start unwaith mae fe'n agos. Okay, so unwaith mae fe'n mynd i'r ledge bit yna, gwasgu start. Yes! Sorry. Nawr, defnyddio Abra I wneud teleport. So gwibio i'r ganolfan Pokémon. Yeah, fi'n cofio bod ti'n cael cic mawr allan o'r emote combos hyn. Mae Owen dweud mae'r emote combos hyn yn wych. Great. Gweld? O! Mae fe'n mynd, ond fi ddim yn mynd I ymlaen ti. Cos fi'n mynd i'r
canolfan Pokecentre fan'na. Nawr... Focus. Pokesbuddy, sorry. Sorry, Stephen. Be ni angen neud? Mae fe rhywbeth i wneud gyda glitch neu rhywbeth sy'n meddwl chi angen ymladd cymeriad cyn yn y restr. A fi'n credu slowpoke yw e, neu rhywbeth i wneud gyda'r stats. Fi'n gwybod, falle Stephen ti'n gallu cywiro fi ar os fi'n dweud yn wrong. So... Okay. Dwi wedi weld rhywun yn neud y glitch ar fideo, ond nes I ddim deall e. Okay. So basically, mae fe'n dod, mae rhaid I fe cerdded I fi ddew, dyna rhan o'r glitch. Okay? So, os fi'n mynd draw fan hyn, mae fe'n cerdded I fi, aeth fy nhad a fi I barti ar SS Ann yn Ninas Vermilion. Nice. So, fi'n curo'r boi ma, a fi'n credu dim ond slowpoke sydd dy fe, so mae fe'n eitha o gwan. Ara deg, sorry, ddim slowpoke, ara deg, dwi wedi gael cywir. Cerio rysor. Right, Heringelyn. Prynawn da, Mike. Ni just ar fi'n dal mewn, wel, ddim right nawr, ond ni'n neud y pethau sydd angen cael ei gwneud er mwyn I ni dal mew. Yep, official, ar y sianel, ni'n mynd I dal mew. Cyffroes iawn. Mew yn fyw. Mew yn fyw. Prynawn da, Mike. So, what we then? O'i dweud, fi'n cyffroes iawn I weld hyn yn gweithio. Fi ddim di wneud o'r blaen byth. Fel plentyn, oedd hwn yn rhywbeth mytholegol. O'n I byth yn meddwl bydde diwrnod. O'n i'n gwybod sut I dal Mewtwo, okay? Achos o digon o gwybodaeth am hynny. Ond, ie, o'n I ddim yn gwybod hynny. Felly... Oh, wait a sec. Fi ddim yn siŵr os o'n ni'n gallu gwasgu start I safio. Oh well, gawn ni weld. Fi'n credu yn un o'r things nes I glywed, dylen ni ddim di gwasgu save ar unrhyw pwynt, ond gawn ni weld, gawn ni weld. Falle bydd e'n ffain. Okay. Right, so nawr... Blin! Nadw. Myrddin. Okay, so nawr... Defnyddio Abra I teleportio nôl. Ac... Right. Wrth I fi mynd nôl dros y bont, dylwn ni, croesi bysedd, os fi wedi gwneud hwn yn gywir, bydd y menu start yn popio fyny. Ie, mae wedi, a dyn yn y dŵr, am ryw reswm. Wedyn, mae hwn yn ffain. Mynd mas. O na, beth I wneud? Sorry. Oh, yeah. Oh, bebe. Mae Mew wedi cyrraedd. Mew yn fyw. Mew yn fyw. Fi mor hapus. Okay, so sa'n mynd I ymladd e, achos mae dy fi Master Balls. Diolch, Stephen Rule. Felly, ar I Master Ball. Hacks! Yeah, so. Meow! Yeah. Oh, yeah. So rare. Ooh. Cyffroes iawn. Na, ti'n methu rhoi ffigen nhw I Mew? Yeah, dyna. Yeah, dyna yw dawnsio distaw fi. Right, fi ddim yn hapus bod e wedi cael ei trosglwyddo I PC rhywun. Right. Mae hwn di roi lefel arall i'r
gêm yma nawr a neud y playthrough. Achos fi byth di gorffen y gêm yma gyda Mew fel mor gynnar yn y gêm. Wel, o'n i byth di cael Mew o'r blaen, so... felly... Pwy sy'n mynd i cael y... Nidoran? Mae Nidoran yn gallu troi mas. Ydy... Dyna yw'r un... O! Sori, os ti'n wyndro beth oedd y sŵn yna, un o teganau'r plant, sef llaw tho. So, mae'n neud sŵn, gwrando. Thanos hwnna. Thanos! Be nes i ddweud? Tho. Tho, Jesus. Thanos. Thanos, fi mab fi just mewn... Go, Dad, go. Ie, naeth Kieran dweud Thanos, but okay. Yeah. God, just mewn idiot. Fi ddim wedi gwylio nhw gyd, sorry pawb. Right. Oedd hwnna'n drud, oedd hwnna'n fel 35 neu rhywbeth, it's ridiculous. Anyway. Deposit Nidoran. Achos mae do fi Mew. Fi'n eitha hoffi Clefairy hefyd. Achos, os fi'n cael Moonstone, mae'n gallu troi mewn i Clefable. Ond pwy? Mae Scathy yn mynd i bod yn handi ar gyfer hedfan llefydd. Mae Abra... Beth chi'n meddwl pawb? Abra neu Clefairy? Stephen? Wel, bydd dim ffordd o esblygu Abra heb cyfnewid. Oh ie, ti'n iawn, actually. A fi ddim yn mynd i wneud unrhyw thing arall dy fe special, so... Yeah, na mi cael... Clefairy, achos... Edrych ar y opsiynau fan hyn. Yeah, fi'n gwrdd mae Clefairy yn eitha... Mae'n un eitha da i gael. Fi angen trade evolve, yeah, fi'n gwybod. Wel, mae dy fi... GB Boy Colour plus yr un arall. Felly Game Boy Colour normal a mae dy fi link cable. Ond problem sydd dy fi yw sgen i ond un cartridge. Ond ie, neu sort gweithio rhywbeth mas rhywbryd arall. So, jyst gwirio bod... Ie, dwi eisiau... Gwella i orwsor. Ie, wedi dal Mew. Oh yeah. Yn cool. Right, so, edrych nôl ar y tîm. Gwell. Pa, symudiadau sydd y fe? O'r dechrau. Mali. Just Mali. Okay. Sally Mali. Oh, Mew. Oh, Mew bach. Well. Mae'r boi hiker lawr fan hyn. Fi ddim wedi cael to. Mynd i weld Bill, yn gyntaf fi eisiau ymladd. Okay. Hiker eisiau brwydro... Hiker yn fan o Onyx. Cer Mew. Haha. Angen bach o help, so nawn ni swapio i Yorwsor. Bydd hyn yn digwydd lot nawr, jyst i gael lefel ei fyny. Swapio nôl ymlaen. Head and Ellie.
Oh, yeah. Yeah. Mike, ma Stephen sydd ar y stream, ar yr audio, fe naeth cyfieithu'r enw'r Pokémon i gyd. A wedyn naeth Kieran, sydd yn y chat, naeth e mewnbynnu nhw mewn i'r code y game hefyd. So, yeah. Gweld, hello! Kieran yn dweud. Cool. Oh, hwnna'n good. Right, writing great. Diolch. Right. Mae fy nghariad i'n wych. Gawn ni weld am hynny. Las eisiau brwydro. Right, swapio'n syth, achos... Yes, dim pwynt. Nid y ran yn wan... Oh, beth am Pikachu? Teimlo ni ddim wedi gwneud lot o Pikachu yn ddiweddar. Oh, mae wedi cael ei gwenu un o'n syth. Great. God. Oh god, yeah. Ie, mae rhywbeth ni wedi gweld hefyd ynglyn â wneud fel ROM hacks. Mae yna posibiliad wneud DS ROM hacks. So, os bydd un game byddwch chi'n hoffi gweld wedi cyfieithu i'r Gymraeg fel ROM hack, pa game byddwch chi'n dewis? Pawb yn y chat, os chi eisiau pitcho mewn a yn y sgwrs a dweud pa game. Os na, nawn ni bag ffoi ni. Right. Mynd i anfon nid o ran. Actually, gracynyn. Ond achos wnaethon ni roi'r enwau mewn, wnaethon ni roi ffug enw i fe, ni methu newid e nawr, so... Wel... Sa'n mynd nôl i'r dechrau to. Yn ffain. Cyn ddarw. Beth ti'n meddwl, Stephen? So, roedd hi'n gweithio ar enwau y trydydd. Whoo! Math o Pokémon. Ife dyna yw'r ateb, rhyw Pokémon ar y DS. When i'n gofyn os bydd un game bydde ti'n hoffi gweld wedi cyfieithu'r Gymraeg ar y DS, pa un bydd ti'n dewis? Yr Ocarina of Time remake. Ooh, okay. Ooh. Ydy hwnna actually ar y DS neu ydy ar y 3DS? Os fi wedi gweld ar y 3DS, fi ddim wedi gweld ar yr actual DS. Achos fi'n credu mae yna ffordd o wneud ROM hacks ar y DS. Fi ddim yn siŵr os mae yna system... O ie, Ocarina of Time 3D. Fi ddim yn siŵr falle bod yna ffordd. Neu roi yn cynigion yn Discord ROM hack Cymraeg. Beth sydd gen i ar ôl fan hyn nawr? So, na i swapio i Iorus o'r... Dwi off i weld y casglwr Pokémon yn y penrhyn. Eisiau brwydro. Myw. Just cael blas o fe, tynnu fe syth yn ôl.
Iorosaur llawer. Hey. Trawsffurfio. Ooh. Ie, fi eisiau gweld beth mae trawsffurfio'n neud. Risky. Fi'n 3... Ok, beth ydy trawsffurfio'n neud? O, fi'n troi mewn i... fe. Ok. Ie, dwi'n symudiadau hefyd. Ok. Ie, yeah, it's no point wneud hwn ar y foment, so just swapio nôl i Iorosaur. A neu, bydd Clefairy? Na, Iorosaur. Come on. Ie, ni'n edrych ar rhywbeth. Mae yna fel... Os chi gyda Retro Arch, sef fel kind of grŵp o emulators mewn un thing, mae AI gyda fe ti'n gallu ticio ar, a mae fe'n cyfieithu pethau o fel o Siapaneg i Saesneg, a mae'n siarad y pethau. Ond fi'n meddwl os bydd ni'n gallu gwneud rhywbeth, tiod, os oedd na'n ffordd o wneud e i Gymraeg, ond mae bach sofen cant y cant, a sa'n credu bydd yn gweithio mor dda hynny. Mew, come on! Mae Mew yn neud yn OK nawr. Just angen lefelu fe ffyn. Actually, Clefairy fi angen cryfhau mwy nag unrhyw un. Mali. Nawr Trawsffurfio. O na. Amser I swapio nawr. Iorosaur! Dwi'n gwybod pam fi'n boddero gyda hwnna rili, achos fi'n gwybod un chwipwydden bydd e'n lladd yn syth. Pan y ti'n chwarae, Stephen, oes gwell gyda ti trio cael nhw I gyd mor cydradd a sy'n bosib i'ch tîm, neu wyt ti'n hoffi kind of cael un sy'n really cryf a wedyn y lleill yn OK? Na, nes I wneud wir ymdrech I gael pawb ar yr un lefel. Ie. Mae'n eitha diflas os ti'n just cael un cryf. Ie. A mae'n just rhoi popeth. Ti wedi gweld rai o'r fel YouTube videos mas na sydd just fel curo'r holl game just gyda un cymeriad a heb dal unrhyw Pokémon eraill. Nes I trio wneud hynny, ond nes I ddim deall sut maen nhw'n gallu newid y Pokémon maen nhw'n dewis ar y dechrau. Dwi'n ddim yn dewis y rhai arfer, maen nhw'n dewis... Ie, sut ydyn nhw'n methu? Ti'n methu just mynd I... Ti wedi gweld curo'r Elite Pedro gyda lefel 1 Rattata? Na, fi ddim. Rai bod hwnna'n rhyw fath o glitch neu hack neu rhywbeth. O, ti'n meddwl fel form Rattata? Ond oedd e'n cryf iawn neu actual level 1 Rattata? So mae hwnna'n ridiculous. Wel, mae rhywbeth I wneud gyda Rattata. Os ti'n defnyddio
focus sash, Right. a wedyn quick attack. Mae'n neud rhywbeth fel fe. Ydy e? Rhywbeth i neud efo. Hang on, mae'n edrych yn hynny. Dwi'n gallu cael y boi yma. Dwi'n fwy cool iawn. Mae dy fi gariad. Okay. View me a trainer eisiau brwydro. Sôn am Ratata. Reit, swapio'n sydd. Cledi Cleferi. O, mae fe'n cryf yn erbyn fi. So... syth I Iorosog. Oh, cool, mae Kieran di roi fideo un o'n nhw yn y chat. So mae diddordeb dy pobl gwylio hwnna. Ond ie, we just... Right, quick moving. Good. O, oedd hwnna'n ergyd enfawr. God. Falle... Neu defnyddio Cleferi, a berthi Cleferi, mwyn gwella Iorosor. Os oes potion da fi. Dwi wedi prynu? Yeah, good. Gwybod... Okay, fine. Fe cymryd e am y tîm. Gelen wan, cer Iorosor. Herin Gelen. O na, mae dy fe Herin Gelen baw. Just tackle. Goffin off. Na. Eggans. So yeah, rhyw pwynt oedd Kieran di wneud pwynt dda bod na rai bits o'r text yn y gêm yma sydd ddim wedi cyfieithu. Wel yn ni fod disgrifiad Mew ddim wedi cyfieithu eto. So, bod y gêm yma yn chwaraeadwy a mae'n lot o hwyl I chwarae, falle rhyw pwynt gallwn ni actually edrych ar y cod a gweld beth sydd dal I angen I just gorffen e gyd off cant a cant. So yeah, mae hwnna'n bosibiliad rhyw pwynt byddwn ni'n edrych I wneud hynny. Fi ddim di wneud trwy... Fi di clywed bod Stephen Rule di wneud trwy defnyddio app o'r enw Pokétex a mae yna fel banciau o text, fel blocs o text a ti'n gallu just roi e mewn fyna, ond pwy sydd wedi gwenu nhw? Sgathu. Ti'n hofio bod e wedi? Right. Thing yw, gyda TMs, so nhw yn am byth, so ma'n am ffain. Os fi'n rhoi pwniad mega I Mew? Yeah? Neu Cleferi. Wel, mae Mew yn gallu dysgu pob symudiad yn y gym. Yeah. Fi jyst meddwl, mae angen I Cleferi falle bod yn fwy cryf ar foment, achos fe yw'r un mwy of gwan. O, fe di roi e fe nawr. Beth yw'r un arall? Beth yw disgwyl?
Stephen? Hang on, byddai'n checio resters ti di. Neu beth ydy yn neud, falle'n cwestiwn gwell. Wel, gallwn nhw wastad kind of cael gwared o fe, so ni cymryd risg a just roi e i Mew. Oh, bai disgwyl nhw. Fine. Okay. Ddim yn hoffi e un Oh, Moonstone! Come on guys, pwy sy'n eisiau Cliff Fable? Tylweddol. Yay! Pwy sy'n eisiau gweld esblygiad? Mae'r esblygu. Waw! Ti di gael esblygiad Clefairy i Cliff Fable a dal Mew yn yr un penod, neu'r un stream. Un stream. Rhaid safio fe. Stream gyffroes. A ni dim ond un methodyn hefyd sy'n cool. Very shabby. Right, ma' na boi yna. Oes gen i digon o Pokémon cryf? Oes. O'n i'n disgwyl dy frwydro. Youngster eisiau brwydro. Na. Right, syth i'r chwipwydden. O, oedd e ddim yn effeithio ar hyn tro yma. God, felly byddai'n stryglo tro yma achos fi di redeg allan o moves fel actual PP, fi'n credu nhw'n galw fe. PP. Fi di redeg allan o PP. Felly clywed ti'n gwerthen, Steve. Oh god. Yay, Mew! Mae Mew. Mew yn neud yn wych nawr. Ai o'r sor. Un arall. Tywoden. Right, Tywoden yw Sandshrew. Felly beth mae fe'n gwan yn erbyn? Dŵr. Gwair. Ia. Dyfergryn. Potion at na. Ti all bod yn lwcus a fel bwrw fe 5 gwaith. Ond ie, yeah, weithiau ti'n cael 2. Dyna risg gyda'r y symudiad yna. So ti nôl yn y gwaith fel oriau arferol nawr, Stephen? O, ydw. Ni newydd cael pobl newydd yn dechrau. Ie. So, dwi'n hyfforddi nhw. Oh, Stephen y hyfforddwr. Nid hyfforddwr Pokémon. Na, Pokefeister, come on. Ti ddim angen... Yeah. Yeah. Right.
bant â ni. O, mae yna un boi arall. Yeah, byddai'n ffain, byddai'n ffain. So, dyma download text angen cyfieithu. Mae'n cofio hyn. Mi'n siŵr bydd yna ffordd dda o cael just gweld nhw i gyd a gallu just pigo mas y bit sydd angen i wneud. Ond falle bydd angen i fi edrych mewn i sut yn union chi'n neud hynny. Siŵr bydd Kieran gyda syniadau a falle na i edrych trwy blog Stephen Rule hefyd, achos oedd e'n dangos... Wel, oedd e wedi dangos y raglenni oedd yn defnyddio. So, yeah. Oh gosh, dim ond tackle sydd da. O le dwi ddim yn effeithiol iawn. Skithy? Nah. Be ti'n meddwl, Stephen, o'r holl newyddion PS5 ma? Dwi ddim yn talu sylw i'r PS5. Na, ti'n Nintendo fanboy, felly ti ddim yn disgwyl unrhyw beth gwahanol. Wel, mae'r Pokémon Snap newydd yn dod mas. Oh, diddorol. O'n i'n... Hoffi iawn o... Pokémon... yr un oedd ar N64 yn greiddiol. Yeah. Cool. Gyda'r camera. Yeah. Yeah. Fi ddim yn fan mawr o... O'n i'n sôn am hyn ddoe o ran... Ti o pan mae... Apparently mae Worms yn mynd i wneud fel kind of Battle Royale type game lle mae ddim yn turn-based. A fi'n casau'r syniad o hynny. Achos fi'n caru'r fformat greiddiol. Ond ti'n gweld e gyda fel a Minecraft Dungeons, maen nhw'n trio wneud stuff i ffwrdd o yr arferol, a weithiau fi'n teimlo maen nhw'n cael e'n wrong. A mae, I don't know, mae just... Yeah, I suppose fi rhywun rhywle yn hoffi fe, ond... Mae'n cymryd i ffwrdd faint mor dda yw'r peth greiddiol. Neu'r syniad greiddiol fi'n teimlo. Ie, mae yna sale dda, actually, ar gemau Worms ar Steam. Maen nhw fel 2 pint rhywbeth yn yr Steam Store. So, ond un o'r gemau... Oes da ti PCs gyda Steam, Steve? Fyn? Nag oes, na. O ie, gafon ni'r sgwrs yma nifer o weithiau. Okay. Ie, oedd y cyngor ddim wedi rhoi ti laptop o no? Na. Wel, ti'n nôl yn y swyfa nawr. Wel, ddim heddiw, ond, you know. Fori. Right, fi di curo las, nawr fi'n mynd i siarad gyda Bill. Hei, a Pokémon dwi? Na, dwi ddim. Bill ydw i, dwi'n Pokemaniac, go iawn. Hei, pam ti'n edrych mor sceptigol? Dwi ddim yn dweud clwyddau. Nes i chwalu arbrofiad a ches i fy nghyfuno efo Pokémon. Beth amdani, neud i helpu fi? Ie, wrth gwrs. Mae'n mynd i telebot. Sut, beth yma angen cael ei cyfeithi? So ni'n cael... Yeah. Right. Mae'r initiated. So ni'n nodyn o hynny. Hello, Bill.
Yeehaw! Diolch yn fawr. Iawn i ti. Ddwys ti yma i weld casgliad Pokémon fi? Naddo? O wel. Rhaid i fi ddiolch di. Rywsut. Beth am i fi roi hwn i ti fel anreg? Derbyniodd myrddin SS ticket. Mae'r llong foesol SS Ann lawr yn Ninas Vermiliwn. Mae pawb arni'n hyfforddi Pokémon. Ges i wahoddiad i'w parti, ond dwi'n casau partion ffansi. Wyt ti eisiau mynd yn fy lle i? Ie. Tio. Fi eisiau siarad y fe eto. O ie, mae jyst dweud rhywun peth. Oce. Weithiau maen nhw'n dweud pethau gwahanol os ti'n mynd nôl. So, gyda fi'r tocyn, neu'r dickhead. Pa bynnag gair sy'n gwell i chi ddefnyddio. Fi ddim yn regiad unrhyw un, mae'n gair Cymraeg. Cyn i ni cael cwynion i Twitch. Right. So, lle dda nawr i gwella holl Pokémon. Ie, 5 munud ar ôl dyn ni, so fi'n credu nawn ni trio cyrraedd... Wel, dechrau mynd tuag at SS Ann. Nawr. Pokémon yn hollach eto. Good. Da iawn. Da iawn. Ydw i wedi wneud y gym ma? Trydanol yw'r... Ie? Hwna dŵr yn misty hwn. Ie, fi ddim yn credu fi wedi... Fi ddim! O, 5 munud, dwi gyda 5 munud i giro'r holl pobl a ennill gym. Iorosaur yna. A Pikachu. Ie, Pikachu yn gryf iawn yn erbyn dŵr. Mew. So, Mew really yn gwneud lot. Symud i Pikachu. Dylwn ni wedi dechrau gyda Pikachu. Swigen. Oh, wow, oedd hwnna'n nuts. Faint mor cryf oedd hwnna. Dylwn ni wedi... silly. Dylwn ni wedi mynd i'r siop a cael bach o potions. Dylwn ni bod yn oce, actually. Dyna pam chi'n swapio, sy'n rhaid i un Pokémon curo nhw gyd. Right, hwnna'n good. Mae hwnna'n gryf. Oof, good. Cragen kill. Wow. Hoffech newid Pokémon. Yeah, just i gael Cragen kill. Character fable. Ooh. Niad mega. Mae'n eitha cryf. Fel bod e'n 6 yn well. Mae ymladding... Oh no, it's just dŵr. Never mind. Woohoo. Right, fi'n mynd i bod yn ddiog a ddim mynd nôl a gwella unrhyw un. Just achos fi ddim eisiau gwastraffu amser. Geith Misty aros. A ma tîm o Pokémon, dim ond un cymeriad sydd yn... Beth yw hwnna dweud? Eirbisg. O ie, Eirbisg. Ie. Sorry, oedd yn edrych bach yn glitchy, dyna'r unig reswm. Fine, ar swapio i Clefable.
Mega. Pwniad mega. O, fi'n casau uwch Sonic. Jyst yn byd gwaith na brifo dy hun ar ôl gael dy drysu. Big guns yn dod allan nawr. Go on, Iorosaur. Bwysig. Mae'n mynd i brifo hun ydy e? Ie. Oh yes. Okay. Samser. 5 eiliad. Right, mae rhaid curo'r gym cyn gorffen. Ti'n credu mae Pokémon fi'n digon cryf i ddim gorfod mynd i'r Poké Ysbyty, Stephen? Wrth gwrs. Okay, dyna gyd o'n eisiau clywed. Os ni'n gallu gorffen e wedi curo Misty, bydd yna'n eitha cool. Right. Siwmai, rwy ti'n newydd yma? Rhaid i bob hyfforddwr gael posili. Fi hwn gwybod beth yw hwnna. Posili os mae nhw am droi'n broffesiynol. Sut wyt ti'n paratoi cyn dal Pokémon? Oh, policy, sorry. Policy. Come on, Morgan, just dysgu darllen. Fy policy i ydy ymosod llwyr gyda Pokémon math dŵr. Policy. Dwi'n siŵr nath e dweud posili. O ie, so cam ysgrifennu oedd e. So nid darllen fi ond falle just type in error oedd e. Gwall teipio. Misty eisiau brwydro. Misty yn fonodd serti. Serti, nice. Cermiw. Trawsffurfio. Mae ddim yn gryf iawn yn erbyn efo. Jyst mynd syth i Iorosaur. Fine. O, dim ond 7 sydd o chwipwydden sydd y fi ar ôl, ddo. Dim problem o gwbl. Sgiliau. O. Lefel i fyny dwbl. Iorosaur wrth i'n trio dysgu llwch wenwyn. Ond Iorosaur yn methu dysgu mwy na 4 symudiad. Delay hen un er mwyn... go on. Pa symudiad? Cyfarth. Sneb eisiau cyfarth. A Iorosaur... dysgu llwch wenwyn. O, fi just... Rai fi sam... Oce, fi ddim yn mynd i newid e. Sa'n chwarae gwmpas nawr. Gorffen hwn. Yn ffain wedyn ar gyfer sesiwn... Beth yw'r sesiwn nesaf? Fori. Fi'n parhau gyda'r taith fori. Eitha cryf. Come on. Yeah. Girodd myrddin Misty. Whoa, badge. Cascade badge, fanna. So dyma bit arall ni angen cyfeithi. Gallu defnyddio cut. Okay. Dau bythodyn. Woo! Mi'n hedfan trwy e. Gallu defnyddio Pokémon dŵr. Sy'n rhywbeth all? Okay. So, ni'n mynd i gael efo am heddiw. Ni just wedi gwneud 3 munud dros awr. Felly... yeah. So, gael efo na. So, dyna heddiw episode lot o pethau cyffroesi, penod lot o pethau di digwydd. Ni wedi dal myw. Ni wedi esblygu Clefairy i Clefable. A
wedi curo misty. Felly, ie. Yeah. Nawn ni parhau fori am 1 o'r gloch. A, ie, cadwch yn saff. Ni weld chi fori am 2. Diolch, Stephen, am eich mistrolaeth a eich gwybodaeth. Hwna'n eitha cool. Mistrolaeth a gwybodaeth gan pwg gyfeistyr Stephen Turner. Diolch yn fawr. Ie, siarad ti cyn bo hir. Ie. Iawn, pob hwyl. Hwyl pawb. Ta-ra, ta-ra.